zijn zeven honden. Dus de Tere, mina olen Raimo. Mina olen Margus. Hakkame siis sõitma. Meil ükste kõik, kuhu sõime. Ainult mitte kraavi. No, mis sa kardad või? Vaata mind. Vaat mina olen julge mees. Ma olen isegi Anne Veskilt küsinud, kas ta ei tahaks olla minu elupäikene. Ja kas tema tahtis? Loomulikult ta ütles, meeleldi Raimo, ainult eemaldu minust nagu päikesest 40 miljoni kilometri kaugusele. Ja kas sa eemaldusid? Eemaldun? Mis kuradi pärast ma siis sinu meeles siia autosse muidu istusin? Ma mõtlesin, et sa tahad sinna sõita. Kuhu? Sinna kohta, no. Sinna kohta? Raimo, kelle vaata, kui ilusad puud. Kas sa tead, kuidas eraldada õunapuud pirnipuust? Tean, viljade järgi. Aga kui vilju ei ole? Vaata, siis, Margus, tuleb oodata. Kuule, aga miks sul täna nii vingus nägu on? Kõht. Tead, ma olen maailma kõige haigem inimene. Ja mis haigus sul on? Iga kõhu haigus mõu on läbi. Nii kui üle 5 kilo soolaturska söön, hakkab kohe pitsitama. Aga miks sinu nägu nii murelik on? Vaata, minu õlimaal võeti noorte kunstnike näituselt maha. Kas sa maalisid midagi roppu? Ei, see oli Eestima Madonna lapsukesega rinnal ja taustaks meie palju kannatanud kodumaa karge loodus. See on ju ilus. Jaa, aga nemad ütlesid, et lapsuke Madonna palja rinnanaal on natuke vana, haabetunud ja minu nägu. Vaene Madonna, ega Madonna sinu naise nägu ei olnud. Ei olnud. Kui ma selle pildi koju viisin, sai naiselt ka veel kosleppi. Muide, Madonnadest. Kunagi nendas lihakombinat õhku. Kõik kohad olid kõrbenud kõnsakaid täis. Ja üks vorstijub, usu või mitte, lendas seal võhmakandis. Pilvääre peal jäi sinna kinni. Terve hulk ingleid veel lendasid kohale. Kohe olid infarkti äärel. Mis asi see on? No on see jumalast, on see kuradis. Mis vorst see oli? Suitsu vorst. Vaat siis oli jumalast. No jaa, aga ega inglid seda ei teadnud. Nemad katsetasid püha veega. Vorst ei reageerinud. Ja ikkagi kahtlane. Oleks ta kui jumalast, aga siuke kuradi väljanägemine. Kutsusid neitsi Maarja kohale. Et tema ikka pikka aega maa peal olnud ja küsisid neitsikese käest, et mis asi see on. Neitsikene vaatas, läks näost punaseks, siis ütles, et kui seda nöörpikes seal otsas ei oleks, ma ütleksin, et see on püha vaim. Ja siis ta sõi selle ära. Ei või sõia küll. Kuule, ma tahtsin sult juba enne küsida. Ütle mulle, Margus, kas sült on siuke kallertöllerdav? On küll. Ümmargune kausikujuline? On küll. Ja ujub meres? Ei uju. Põrgu, siis ma sain ennist rannas millimallika ära. Hea tiisu, ma näe, vaata seda lehma seal, see lehm tee ääres on täitsa sinu nägu. Kuule, mees! Tead, sa vali oma väljendeid. Ära muret, see lehm ei kuulnud. Margus, kas on õige, et sinu naine kaalub ainult 80 kilo? On küll õige. Ja sõidab igal aastal sanatooriumisse ja võtab seal 10 kilo maha. Aga täpselt. Palju õnne, Margus. Aitäh. 8 aasta pärast oled sadast lahti. Mulle tuleb meelde muide, et kui sina oma naisega Aafrikas käisid, siis koju jõudes sünnitas su naine vist väikese niigripoisi või mis? Oi, aga ma sain. Miks? No ma ta naine ütles, et ma olevat mingi niigri naisega üle aisa löönud. Muide, elevantidest, ma nüüd natukene, ma lugesin loomaaias elevandi puuri küljes silti, et elevant võib päevas süüa 12 kilo banaane, 6 ananassi, 10 kilo õunu, 5 kilo appelsine, 8 kilo tatleid, 6 pätsi leiba, 4 kilo porgandeid, 4 kilo kartuleid ja 2 kasevitta. Mis sa arvad? On see kõige? Ei, noh, ta võib ju selle süüa küll. Kuule, kes see loll talle annab? Jah,
aga meie viimasel lõunasöögil oli igatahes kaks dramaatilist kõrgpunkti. Ja... Vein oli farss ja toit oli tragöödia. Raimo, aga kui me loetleksime neid kohti, kus meile meeldib üldse Eestis süüa? No, näiteks Viljandis on ainult Iva, neiupõlve nimega Tasuja. Ja alati. Pärnus näiteks on Võit. Tiptop koht. Lennadi maante ääres Viitnal on kadakabaar. Ja, no, sealt kohe ei saa peatumata mööda sõita. Siis kus kohas oli Otibaar? Vot seal oli ka väga hea. Otibaar oli ka hea baar. Oli küll. Ja Mutti onu. Mutti oli, onu oli väga hea. Ja no, nüüd... Kui võtteks võib öelda, et arvestades meie rasket aega. ostke naturaalnahast, importjalatseid, hinnast hoolimata. Peagi leiavad nad kinna koha teie menüüs. Koguge vanapaberit. Ühest kilost vanapaberist saab 800 grammi keeduvorsti. Lallo, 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 lallo. Reklaamiminutid. Kallid naise, ükski mees ei jää teie vastu ükskõikseks, kui tunneb teie poolt õhkuvat aroomi, mille tekitab teie poolt hommikul söödud hiigla suur küüslaugu võileib toitlustuskooperatiivilt. Issid emmed, kui te ostate oma lapsele mööblikomplekti Tarzan, kasvab teie lapsukeses tõeline pärdik. Mehed! Kõik naised hüüavad teie muskleid näes. Oi! Kui möörite neid eelnevalt tomatipastaga. Lapsed, kui te olete oma isad ja omad rahast tühjaks lüpsnud, ärge unustage järel lüpsi. Kuule, Margus, lähme nüüd reklaami pealt edasi. Mul üks küsimus sul jälle. Kas pingviinid on mustad? Selja pealt on küll. Ja umbes 1,5 meetrit pikad? Jaa, võivad olla küll. Ja käivad küürus ja kepiga? Ei, vaat pingviinid küürus ja kepiga ei käi. Oi, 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 siis see tola ajas praegult Petseri vanamuti alla. Oi, kui masendav. Kui mina olin noor mees, võtsin vana naise, küll tema kurat piinas mind ühes päevas teise. Küll tema kurat piinas mind ühes päevas teise. Mina läksin surnu aiale, palusin ta surma. Surma ingel tule sa, päästa naisest kurjas. Surma ingel tule sa, päästa naisest kurjas. Läksin koju tagasi, vanamuti raisk oli surnud. Surma ingel oli ta, köökti maha murnud. Surma ingel oli ta, köökti maha murnud. Hoidke teda helasti, kantke teda süles. Muidu kuradi vana ei tärka väki üles. Muidu kuradi vana ei tärka väki üles. Tubli. Okei. Ilus laul. Ja. Aga muide, minu naine, tead, minu naine, kujutate, minu isiklik naine arvab, et ta on tipu. Tipu? Ja juba ammu või? No, pool aastat. Oled sa mõne arsti poole pöördunud või tahad sa pöörduda või? Ei, aga milleks? Ma olen teda viimasel ajal jälginud. Ta on tõesti pisut broileri moodi. Rõuhkelda, minu vend arvab, et ta on kana. Kul, siis tuleb ta hullumaija panna. Ma tahan kõigepealt vähemalt 2 muna saada. Aga ta sellest ma aru ei saa. Muide, see inimene, kes ei suuda teisele oma mõtteid selgeks teha, on lausa idioot. Vaat sellest ma ei saa aru. Kas sina saad aru? Ei. Tähendab, muga juhtus niisugune lugu. Ma tahtsin sulle rääkida oju lood. Ja, mul juhtus tead õnnetus juhtus. Mul niisugune juhtum, õnnetus juhtum minul juhtus tead. Ja tead, niisugune lugu on minul, et niisugune lugu on mul niisugune, et tead, võt, mul niisugune juhtum. Äkkiste, kujutad ette, Margus, ma tundsin, minul hing käib kehast välja. Kujutad ette, võtab kätte, viskab varvast, laseb nii teda jalga, ütleb pakka, joongi läinud. Keha sõidab mul hommikul nagu tööle,
aga hing läheb päikest võtma. Keha teeb treipingi taga suitsu, hing aga kulistab külma õlut paari letti taga. See on mõte. Keha saab ülemuse käest laisklemise eest sõimata, aga hing jagab töökogemusi noortele põlvkondadele. Keha saab kassast rublasid. Aga hing arveldab ainult dollarites musta kursi järgi. Keha rabeleb talongi kaubanduses. Hing uppub defitsiiti. Keha sõidab trammiga, hing sport Mercedesega. Keha viib prügi ämbrit välja, suudeb põsele naist, kasvatab lapsi ja sõimab hämma. Hing lõõgastub viru eliitnunnadega. Ja tead, siis see juhtuski, see põhijuhtum. Keha rabeleb mul siin Eestis, Eesti asja eest, aga hing käib Soomes maasikaid koristamas. Võt, niisugune juhtum äkis. See võtab silma. Raimo, Raimo, sa jäta endale meelde. Õnnetus ei hüüa tulles. Õnnetus paneb sulle selja tagant vaikselt käe õlale ja ütleb, teeme kah midagi. Okei. Okay. Õnnetus, teeme ühed õlled. Raimo, aga mida sa teed, kui sa saabud erakordsete lollide seltskonda? Tead, Margus, ma võtan nii kaua viina, kuni nad mulle mõistlikena hakkavad tunduma. Aga kui sa oled mõistlike meeste seltskonnas? Siis lasen ma neil nii kaua viina võtta, kui olen kindel, et mina ainuke mõistlik mees olen. Aha, aga kui seltskonnas on nii mõistlikud mehed kui lollid? Hakkan neile oma lugusid lugema ja kohe saavad kõik võrdseks. Ma võin sulle ka muide ühe loo lugeda. Oi, see on niisugune lugu, et Vaada, Margus, praegusel ajal on Eestis niukene aeg, et on kohe. Kõikidest asjadest suur puudus, ka leiutajatest. Nii ma hakkasingi leiutajaks. Paar päeva sain leiutada, välja leiutasin jalgratta. Kutud ette, naiste jalgratta meestele pulgaga. Sõbrad ütlesid, et paljud on juba selle leiutanud ja ammu enne mind. Mina ütlesin, et nihukest pole veel keegi leiutanud. Absoluutselt ilma ratasteta, lengstangita on ainult pulk ja vändad. Ja muud kui istud pulga otsas ja väntad. Kuna idas kutsutakse midagi sarnast velossipeediks, aga läände peab ka minu leiutis meeldima, siis võiks teda kutsuda estopeediks. Aga läänele, no ühesõnaga, ma arvan, et ainult sellest ei piisa, peaks olema ka midagi folkloorset. Ja sellepärast ma mõtlesin, peet ei ole ju Eesti rahvustoit, on kaalikas. Ja nii kutsungi oma leiutist Esto küpse vända pulk kaalikas. Pane õltsi. Näe, võta ka. Anna mulle ka. Mul on selle teemaline laul isegi. Päeval kopsis ja õhtul jõi, ükskord rusika lauale lõi. Päeval kopsis ja õhtul jõi, ükskord rusika lauale lõi. Kõrtsmik, ma enam sus solki ei taha, jätan joomise täiesti maha. Kõrtsmik, ma enam sus solki ei taha, jätan joomise täiesti maha. Lappisin vanu ja tegin uusi, raha tõin sinu õlle kruusi. Lappisin vanu ja tegin uusi, raha tõin sinu õlle kruusi. Naist ei ole ja valteis on lapsi, ei kõrtsimes vala veel mulle napsi. Naist ei ole ja valteis on lapsi, kõrtsimes vala veel mulle napsi. Ütles ja rusika lauale lõi ja siis jälle edasi jõi. Ütles ja rusika lauale lõi ja siis jälle edasi jõi. Pane ka üks lõua täis veel. Muide, ma sulle räägin loodjad. Ma olin kunagi Prantsusmaal ühes baaris ja sinna tuli päris purjus meest.
ta tuikus leti äärde, tellis topelt viski. Võt, see on hea asi, muidu panen selle proovind just. No jah, aga parmendjad vaatas teda ja ütles, ma ei soovita teil rohkem juua. Te olete juba niigi purjus. Kas te ei tea, et alkohol tapab igal aastal 10 000 prantslast? Ja tead, mis mees vastas? See pole minu mure. Ma olen belglane. Aga tead, Raimu, sina oled üks igavene siga aftait päit lehm, molkus mõlakas lüpsik kopsik. Kus, Margus, surnutest ei räägita halba. Sa peletis oled ju elus. Aga mis eluse siin Eestis praegult on? Mul valutab kere ja valutab pea. Oi kurat, teile jõin ma enda lausa seaks. Oh, oleks õlut mul siin terve vaat. Ma tühjaks jooksin ta, ehk siis pea tervemaks saaks. Mu süda on nii paha, üles tõusta ei saa. Veel praegu just kui kergitab ja keerutab mind maa. Korgi Johnny pole sammud nüüd seadma peaks, küll tema juba leiab, mis parandaks peab. Ma loivan mööda tänavat ja mul on veidi parem. Ma isegi vist kiirustan, et jõuda sinna varem. Korgi Johnny naine avab ukse, tuju läheb heaks, sest kõik mu sõbrad on istumas seal. Ja seltskond võtab vastu minni lärmakalt ja Johnny nagu ikka nõnda värvikalt. Ta ütleb armas sõber, istu, mõistitan sind, nähelgi kräksub sul kui vana uhuks ehin. Oskar voolab kulinal, see on väärt kraam. Küll Johnny juba teab, kuda pea terveks saab. Pärast esimest klaasi leit ma tõstan pea. Ja alles siis ma näen, et palju naisi on seal. Klaas klaasi järel, puskarit mul kõrist alla voolab. Ma tunnen, kuidas jõudu jäksu sellest juurde hoovab. Ma võtan kätte, kraban ühte neiukes, kuid kohe enda vastas nendab eiukes. See peimes tõstab rusika, kui langetab taas. Siis lööb ja juba olengi maa pikali maas. Ma püüan tõusta, vesi voolab silmadest. Kurat jäi see jõud, mis tuli puhuskaris. Siisti tõusen ja siis äkki virrutan ja peigmes kohe koivad välja sirruta. Applausi saatel tühjendan veel klaasi paar, siis pilt mul peatub seal, kus peigmes pilt kalimas. Oi, neiu on nii armas, nii kui toone kurg. Mu vastas toibutab on ise nõnda kurb. Lohutada teda tuleb leion ma tõusen ja siis talle lähen endas. Ma ütlen, anna anges armas neiuke, et koksasin liikavasti su peiukes. Ei ole kasu sellest, et siin halame, vaid ämber külma vettal päeva halame. Neid hambaid vihas kriistab kui peni hull. Mind vaatab nii, et süda kukub püksi mul. Ta ütleb, sinu pärast neetud joodikse. Sa tuled ja siin julmalt siis hirvitaad veel. Oi, nii nukrat rõutul siis jälle istun ma. Ja üksi silmi põrnitsen taas põrandat. Lohutada mind, et sõbrad hüüavad. Sa võta mõni teine, nõnda hüüavad. Ei, no täitsa õige, mis ma siin veel jokkutan. En kohe ühe neid siurde sokkutan. Ta lõrnalt põlve silitan,
kauni istmiku all käägi see. See neiu tõuseb, ütleb ta sa minule. Ja lahti lähe mind ma taha pissile. See mulle küll ei meeldi, aga mis sa teed? Veel viimse klaasi tühjendan, siis tõuseme. Muidu selle laulu autorist ei olnudki suurt tõus, et oleks selle sama koha peal laua alla. Ja sinna ta jäi. Ikka juhtub vahest. Ikka juhtub vahest. Avada, avada, see mulle meeldib. Kuule, Margus! Nüüd räägime naistest. Räägime naistest, räägime sõjaväelaste naistest. Näiteks mina tean siukas lugu, et okupatsioonivägede sõdur sai kaugelt kodust kallimalt kirja. Et anna andeks, kuid ma ei suutnud sind ära oodata ja abiellusin sinu isaga. Suudlen sinu uus emme. Aga teine sõdur, kes oli 3 aastat kodunt eemal olnud, saatis ise kirja. Minu kallis abikaasa, tulin varsti koju, lase ennast süstida teetanuse vastu, sest olen vahepeal rooste läinud. Ega sul tikku ei ole, ma teeks ju suitsu. Kuule, on küll, ja mida sa tõmbad? Naine pani paki kämelit kaasa. Oho, palju õnne. Kuule, kas sa, Margus, seda tead, et mul üks tuttav kaebas hiljuti Reinholdsi kompani kohtusse, sest pikaajalisest kämeli suitsetamisest hakkas talle küür selga kasvama. Jah, siis ma seda suitsu enam ei tõmba. Oota, mul on siin veel mingisugused Soome omad põrgu, sellel on põdra pilt peal. Suitseta, Margus, suitseta! Nüüd on väga head sigaretid, nendest kasvavad sarve pähe. Vaevalt küll. Ma vaene mees kirjutasin siin muide juba koju kirja, aga selle peab kuskil kaugemal posti panema. Kellele sa kirjutasid? Kellele ma koju mõin kirjutada, naisele kirjutasin. Ma loen selle sulle ette, selle paneme teises Eesti otsas posti. See on niiskene asi. Minu armas abikaasa on ilusti öeldud. Kuna sinuga on sel teemal võimatu kõnelda, siis panin ma sinu jaoks järgmise statistika paperile. Möödunud aastal üritasin sinuga 365 korda suguliselt suhelda. Ainult 36 korral oli mul edu. Minu ebaõnnestumistel olid järgmised põhjused. Oli liiga külm, 17 korda. Oli liiga palav, 15 korda. Lapsed ei maganud veel, 5 korda. Sa olid liiga väsinud, 52 korda, pane tähele. Sul valutas pea, 25 korda. Oli veel liiga vara, 5 korda. Oli juba liiga hilja, 10 korda. Aken oli lahti ja möödujad oleksid võinud kuulda ja ehmatada, 9 korda. Tehnilistel põhjustel võimatu, 93 korda. Ja sa olid õhtul liiga palju söönud, 10 korda. Jäin sind oodates voodisse magama, 21 korda. Toas oli palju sääski, 7 korda. Telekas oli põnev film, 12 korda. Sa olid juuksuris käinud ja pidid soengut hoidma, 12 korda. Sul oli kõht lahti, 1 kord. Sa pidid järgmisel hommikul vara tõusma, 3 korda. Mul oli kõht lahti, 1 kord. Sa tulid liiga hilja töölt, 29 korda. Ämm oli külas, 1 kord. Seebitalongid olid otsas, 1 kord. Sa olid enda päevitades ära põletanud, 12 korda. Sind sülle aarates tabas mind radikuliidi hoog, 11 korda. Kokku 329 korda. Neil 36 korral, mil mul natukene edu oli, läks asi ikkagi untsu. 2 korda kadus mul inspiratsioon, kuna sa küsisid, kas ma ämbri ikka viisin välja. 2 korda käeksatas voodi nii, et me pidime mõlemad infarti saama. 21 korda palusid sa, et ma kiiremini lõpetaksin. Me pidime teatrisse minema siis. 11 korral ma pidin su üles äratama ja ütlema, et ma lõpetasin. Ja seda kõike 1 aasta jooksul, tervitades sinu mees. Oh,
Muide, üks lugu, mis mul veel meelde tuli. See grusiinlane. Mm. Tead, kuidas grusiinlane sõidab? Millega grusiinlane sõidab? Arv ära, mis on grusiinlase lemmik auto? No ma ei tea, ma ei kujuta ette. Grusiinlane sõidab autoga, Mercedesega. Kuidas sa sõidad? Jalg on sirge, ma mõtlen seda jalga, mis on gaasipedaali peal. Jalg on sirge, kaas on põhjas, kiirus on 250-260 kilometrit tunnis. Kurv vasakule, kurv paremal, ühel pool mägi nii, et tippu ei näe. Teise pole auk nii, et põhja ei näe. Korraga sirge, 300 meetrit, nii kui sirge peal jõudis. Nii näeb teises otsas Gai Poika, üks juba jookseb sau õieli käes. Neli jalga piduli peale, 280 meetri musta jutti ei asfaldile, täpselt seersandi ees, masin seisis, näpkeis nuppu peale, aken lahti, 25. seersandile hambu, nassabaka, kaaspõhja punuma. Leitnant tuli välja, što põla, näeb issis mulle 25 hambu, ütles nassabaka, ma ei jõudnud numbrit ka, dai suda, sabaka eta ja tõssenok. Ja tead, muide, analoogiline asi oli Eestis ka. No. Mul tuli üks sõber Leningradist. Mm. Autoga sõidab, talvine aeg ka, libe tee, mees on masinas magama jäämas. Silm vajub vägisi kinni, korraga näeb kahel pool teed, tohutud pilve lõhku, et tuled mäng kõik virvendab. Jalg piduri peale, et hõi, maante hüpnoos, see oli viitna kõrd, sõidab edasi, läheneb Tallinnale, korraga elevant, pirraki, keset teed, jalg piduri peale, ei olnud midagi. Mingisugune puuvari sõidab, juba Tallinna tuled paistavad ja siis juhtub, mis? Mm? Täpselt nagu laulu salmis. Triibuline sau. Seersant, siuke, teie dokumentid. Mees lukas akna lahti, võttis pardašokis dokumentid. Näh. Pass. Mingele, minu või masina. Teie pass, andis passiga, siis käis pilk passi ja näo vahel. Plõks. Tulge masinast välja. Mees ronis masinast välja, hingake. Kurrat ei olegi. Minge masinasse. Siis hakkas peale. Kauk tuled, lähi tuled, stop tuled, park tuled, ka pariidid, laelam põleb turras. Oi, armatuurlaud, ka põleb. Andis võm dokumentid tagasi, lõi kulpi. Nael kummi, mees võttis dokumentid, logistas käigukangi, pani käigu sisse, juristas natukene mootoriga. Keeras veel kord akna lahti, vaatas võmmile pikalt otsa ja soovis sau perse. Tead, ma ütlen, vähe sellest, et igapäevane elu on nii väsitav ja otsast otsa need poliitikat täis. Oi vähe, väga vähe. Tead, nüüd unenäod ka, näiteks mul. Oli see nüüd eile öösel või üleeile, igal juhul, tead, ma magasin ja nägin unes. Ma nägin unes, et ma sõitsin sõbrale külla, mul on üks sõber veel peale sinu. Ja minu unenäos elas ta tead, kus kohas, ta vaene mees elas Vabaduse puiesteel. Ei, mitte selle Vabaduse, kus ta tegelikult on. No tead, see küll, mis asub seal, no läbi laagria ja... Minu unenäos asus see Vabaduse puieste kaugel Tallinnast. Tead kuskil pära põrgus ja tuli sinna sõita bussiga 1940. Sõidan mina siis bussiga 1940 ja unenäos ja Vabaduse suunas. Tead aknad aga pime, ei ühtegi viitega tulukest. Ja kis see siis nüüd ütleks, kus see Vabaduse peatus on, eks ole? Hakkasin küsima, kus ma peaksin väljuma, et Vabaduse puiestele satuks. Üks soliidne nahkmantlis noormees konsulteeris mingi sahiseva karbikesega oma taskus ja soovitas mul väljuda sõdur vabastaja peatuses. Siis ütles üks elusast peast kunagi pätsi näinud vanem taam, ei tea, mis ta sinna peab otsima, tahati inimese päti parki saata või? No, pahandas keegi vanem seltsimees, mis päti park? See park annab juba aastaid rahvaste sõpruse nime, mis sest, et nüüd on ta ümber nimetatud. Hihihihi, itsitas vanem daam, aga praegusel pimedal ajal on sinna pätid kogunenud, valmistuvad vist lõunasse lennuks. Nüüd sekkus jutu ajamisse energiline noor Eesti mees. Kuulge, jätke juba see targutamine oma pättidest ja sõdur vabastajatest. Inimene tahab jõuda Vabaduse puiesteele ja selleks peab ta kohe ja viivitamatult väljuma. No, nii lihtsalt see ikka ka ei käi, teatas bussijuht ja lisas. Järgmine peatus, mõtleme veel natukene. Tead, ma ärkasin selle peale üles ja mõtlesin, mida siin enam mõtelda. Rutt
ruttu välja. See on muide sul õige mõte, ruttu välja. Mul on siin paar kolm ideed ka selle välja mineku suhtes. Eks me vaatame. Jah, lähme uksest välja. Kuule, Margus tead mida? Mul on üks mõte teada. Mul on ka üks mõte. Vaata, Margus, kui ilus loodus. Kuule, peremees ei tea, kas siin seeni või marju ka kasvab. Peremees, peame õige kinni. Läheksime ja vaataks. Ja kinni, me vaatame natukene, vaatame, kas on seent või midagi. Me käime käku ära põõsa taga, vaatame seened ära. Sa nii kaua kuule natuke muusikat ja keera kassetil teise pool. Jah, tee seda. Tead, olid küll mingid seened. Jah, minu mõelest need olid kuuse riisikad. Okei, sõidame nüüd edasi. Jah, ega me seenelised või marjulised ole. Ei ole rohkem autos vadistajad. Kuhu me nüüd pidama jäime, Raimokene? Sinu kord on midagi öelda. Jah, minu kord. Ma räägin ise edasi. Võt selle sinu naise kirja ja sealt peate. Ja tead, Markus, ma ütlen ausalt. Mul on sinu pärast kurb. Sa peaksid oma naisele tutvustama minu rahvusseksi üldteooriat algajatele. Mul ei ole see lihtne asi, sest eestlased ei ole valmis meil. Me ise ka ei ole. Me ei ole sekskultuuriks valmis, tead. Ja seoses sellega ma töötasinki välja niisuguse seksseansi. Nii et näiteks, kuula sina ka, ära nuska nina. Armas rahvas, seksuaalkasvatus ei ole seakasvatus. Siin üksnes sulgudega, vabanda mul peede, põriseb, probleemi ei lahenda. Seksuaalkasvatuses on meil teiega veel väga palju hämaraid kohtasid, nii ütelda otse välja valgeid laikusid. Lugupetud ärrad ja prouad, seks ootab avalikustamist ootab seks maaivesi kordamast, ootab mittesuguseid liputamist, näitlike vahendeid. Mis liputamist? Näitlike vahendeid. Nagu näiteks neid mudeleid, foto- ja filmitehnikat on vaja, personaalarvuteid. Ja koostööd välisfirmadega, eks ole. Meie poolt Eestis kõik, mis seksiks vaja, välismalt kummikesed näiteks, talvel võiksid naelkummid. Läme edasi. Ja muide, tähtsam kui seks ise on tõde. Ja muuseas, Margus pea meeles, tõde on parem, tähendab, tõde on see, et parem on ise ükskord ise proovida, kui 9 korda lasta Eiti Kadastikul rääkida. Aga kas me oleme selleks küpsed? Ei ole, võtame või sinu naise. Ma räägin sulle kogu aeg. Või minu naine, sest meie õrnemad pooled. Kuigi praegu on Eesti vabarik, jämedalt öeldes meie Eesti naised, sest nad on kasvanud naisteks, eks ole, tuginedes nõukogude aegsele brosüürile, neius sirgub naine. Ja selles raamatukeses on räägitud seksküpsuses niimoodi. Alguses on iga tulevane naine tütarlaps, end ühel päeval hakkab tütarlaps tundma endas jäledaid muutusi. Ta rinnad lähevad suureks, käed muutuvad karvaseks, musklid tulevad peale. See on loomulik nähtus. Tütarlapsest hakkab saama nõukogude naine, kes valmistub tööle minema ja praaki toodangut omandama. See on ju jäma, on ju. Ja siis on kirjutatud seal, et sotsialistliku väärtuste loomiseks peab naine olema eelnevalt viljastatud, mõtlemad.
mõttega, et temas saab kohe treial, kaevur, lits, no, miilits, no. Politsei. Politsei. Ja, politsei, ja. Miilits, nii. Politsei. Ja tööks see, valmisolekud saab tark naine ka ise ära tunda. Kui tütarlapsel tekivad iiveldus, ood, on juba kahtlus, et peagi saab tütarlapsest sotsialistliku töö kangelane. See on ju jäma. See niimoodi ei saa naisi seksuaalselt kasvatada. Või võtame mehe. Mehed on ka niisugused seksuaalmühakad, aga mitte mehe. Ja sellepärast mina muide töötasin välja ja nüüd sügisel, kui tuleb uuesti ülemnõukogu kokku, läheb kohe arutelus kaks punkti. Kas Savisaar maha ja kas vastu võtta seksuaalelu seaduse eelnõu. Võt nii, kuula ja ütle, mis sina arvad. Ja... Nii, kuule olega. Teeme ametlikult, teeme nagu seadust ette loetakse. Käes oleva seadus eelnõu eesmärgiks on seadustada ajalooliselt välja kujunenud Eesti moodi suguelu staatus Eestis. Samuti kinnitada seksimise kord, tihedus, kellega ja kui palju võib. See seadus peab tagama kogu Eesti territooriumil, kaas arvatud ka üleliidulise alluvusega suguelu võimaldavates kohtades ja Narva eritsoonis Eesti rahvusliku suguelu vaba õitsengu, kitsendamata seejuures teiste Eestis elavate rahvusgruppide ajalooliselt välja kujunenud eluforme, nagu näiteks sõdur Kaameliga ja ühe tehase direktor kogu Eesti rahvast. Käesolev seadus eelnõu peab andma väärilise vastulöögi kõigile neile, kes kasutavad elundeid rahvustunnetega spekuleerimiseks, et näe, mul on pikem, sest mind on 73 aastat teritud. Nüüd seadus isi. Esiteks, rahvuslikuks aktiks tuleb lugeda, kui mees ja naine on enne akti olnud Eesti pinnal tuttavad vähemalt 2 minutit. Teiseks, rahvuslik akt toimub järgnevalt sätestatud korra alusel. A. Üks suvalistest sugupooltest. No ühesõnaga, kes see rohkem nagu tahab, ütleb teisele, kule, teeme ka midagi või? Ja B. Hakataksegi tegema. Enne asumist või tegema asumist võib kasutada niisugused ütlusi. Ma olen täna väsinud. Pea valutab. Minu seisukord on vilets. Mis asi on vilets? No see mees ütleb, minu seisukord on vilets, ütleb mees. See. Kuna vahe seinad korteritel on õhukesed, aga seksi tuleb Eestis propageerida, tuleb haarata kaasa ka naabri, et nad teaksid, millal alustada, tuleb hõisata. Hõissa! Leelo, leelo! Halle, aaa! Kes põrandale kokku kaske! Ja. Nii, ja viimaseks, rahvusliku suguelu elades, tuleb jälgida ajalooliselt välja kujunenud eripära. Salaja, pimedas, tasakesi! Teki all ja nii, et oma abikasa peale ei satuks. Vaat see on õige. Aga konsolideerumise huvides tuleb vahest jälgida ka üleliiduliselt kehtvaid standarte. Lasta ennast sõna kuulelikult tarbida suuremal ja tugevamal. Muidu tuleb loll labidaga kallale. Ja kui, siin on veel klausel, kui rahvusseksi serveeritakse nii välisturistidele kui ka oma mehele, siis enne rahuldatakse turismigrupp ja alles siis öeldakse oma mehele, ma jakku oled või, muud sul meeles ei olegi. Vat nii, vat ja kui see seadus eelnõu jõustub, ma usun, kõik on selge selle asjaga. See on sul põhimõtteliselt täitsa õige jutt, mul tuli sinu enda üks jookene lugu meelde, kuda sa komandeeringus koju tulid, see oli ka võrdlemisi seksuaalne lugu. Ma mäletan, et sa astusid oma korterisse sisse, 2 kohvrit olid käes ja nii kui esiku uks lahti läks, esimene asi, mis sa nägid, oli nagis jubedam suur pinsak rippus. Ma mäletan, et sa rääksid, kuidas sa panid kohvrid maha, läksid tasakene, magamistoa ukse juurde, lükkasid selle jalaga lahti uks, avanes esimene asi, mis sa nägid, oli sinu suur ja lai, 6 meetrit pikke, 4 meetrit lai abielu voodi ja selle, kelle oli üks röögatu suur paljas tagumik. Ma mäletan, kuidas sa kirjeldasid seda, kuidas viha vahk haaras sind täielikult, kuidas sa rabasid esimese asja, mis pihku said, see oli 18. sajandi tigu tiivan nurgas. Sa võtsid selle ja virrutasid sinna keskele ja siis käis voodis, et ae, ja sina ütlesid, et ei mahu. Sinu seks oli muide väga õige jutt, aga seal ei olnud sõnagi turvaseksist. Asi see siis ka ära ei ole seda turvaseksi räägib. Kõik, Margus, mängime ühe mängu. Mul on niisugune ettepanek, mängime, et meie sinuga kahekesi kutsud, et oleme juhendite ja instruktsioonide koostamise büroo. Sina alustad muide. Mina alustan. Jaa, no nii, võtame täis küpse peestud ja nõrutatud
Prunus domestica vilja ettevaatlikult vasaku ülajäseme, see asub kaelast vasakul, digitaalosa kolme vasakpoolse digiti vahele ja surume kaks protseduurist ülejäänud digitit oma peopesasse. See järel avanud vajalikul määral huultega piiratud suuava juhime sinna digitite vahel oleva Prunus domestica vilja liha keha ning asume teda ettevaatlikult mäluma, tehes sealjuures mälumisliigutusi eemaldamaks tsentraalset luumoodustist, mille väljastame sordinaalse sülgamise abil. Nii, armas rahvas, ploomi söömisega, Margus, on meil asi selge. See oli ploomi söömise instruktsioon. Ploomi söömine. Aga nüüd võtame järgmise. Mis see on? Preservatiiv. Need siin on näidised. Näita siia. Kaks tükki, kummalegi üks või? Üks kahe peale. Teine on tagavaraks, et kui katki läheb. No selge, pane nimetus kirja. See on lihtne massi preservatiiv. Oot. Siin on vaja täpsemine. Siin on päritolu. Kasutamissuunist tuleb ära näidata. Tead mida? Ütleme nii. See on Tallinna tavapreservatiiv. Ei. Kus idaturg, eks ole? Idaturg, muidugi. Selge, see on üleliiduline meeste üldpreservatiiv. No paneks siis juba, et see on nõukogude tsiviilpreservatiiv mees soole. Oot, nõukogude mees tead mida, kui on olemas tsiviilpreservatiiv, peavad olema ka militaarpreservatiivid, sest sõjaväelased. No kuule, need on salastatud asjad. Paneme niimoodi, paneme. Nõukogude tsiviilpreservatiiv meestele rahuaegseks kasutamiseks. Ei. Pane nii, et universaalne, sest ilma meheta pole ju mingit mõtet. Aga lastele õhupalliks näiteks. Niimoodi. See on universaalne nõukogude rahuaja tsiviilpreservatiiv, mis on määratud kasutamiseks... Öistel, rahuaegsetel, tsiviilüritustel, sotsialistlikus... Stop! Aga kui üks on roheline ja teine on liberaal või konservatiiv või... Paneme siis nii, paneme nii. Erinevas soost, moraalselt kindlate, täiskasvanud, nõukogude kodanike vahel aset leidva... aset leidva... varakult planeeritud või ootamatult ehk spontaanselt toimuma spontaanselt toimuma alakehade vahelist vaginaalse kuidas see töötelda? Suguakt! Vara! Paneme nii, spontaanselt toimuva puhtast armastusest põhjustatud. Miks põhjustatud? Kui ei ole põhjust, pole vaja tagajärgi ka karta. See on marksistlik dialektika. Ja meie sinuga oleme voodi dialektika pioneerid. Puhtast armastuses põhjustatud kasvava tundetulva käigus purskuva. Purskavad meid Siberisse veel. Paneme nii, tundetulva. Käigus lahendamist vajava. Olukorra lahendamise käigus tekkida võivate komplitseeritud tagajärgede ära hoidmiseks. Oi. Loe see lause nüüd ette. Nii. Universaalne nõukogude rahuaja tsiviilpreservatiiv on määratud kasutamiseks erinevast soost moraalselt kindlate täiskasvanud nõukogude kodanike vahel aset leidva, varakul planeeritud või ootamatult ehk spontaanselt toimuva, puhtast armastusest ligimese vastu põhjustatud kasvava tundetulva käigus paisuva lahendamist vajava olukorra lahendamise käigus tekkida võiva ülikomplitseeritud tagajärje ära hoidmiseks. Ai, vaat see kõlab ilusast. Oota, mis asja hoidmis? Ära hoidmiseks. Põhimõtteliselt see kõlab väga ilusasti, nagu käo kukkumine. Ja mis kõige tähtsam, see kiri mahub ilusasti kingakarbi peale ära. Lähme edasi. Suur pakend ilus hoidmis, selge. Komplekt koosneb. Värviliste kirjadega ümbris. Üks stuka. Instruktsioon. Üks stuka. Preservatiiv. Üks stuka. Nööri paneme ümber ka või? Ei, oot. Juhend. Edasi läheb juhend nii.
Enne preservatiivi kasutamist lugege tähelepanelikult läbi käesolev instruktsioon ning tutvustage sellega ka seda, kelle peal teile... Sul teen all ja pealtjad. Noh, aga... Sellega tutvustage oma ohvrid, välja valitud. Mille sellega? Ma preservatiiviga. Sain mind segadus instruktsiooniga. Instruktsiooniga, tähendab... No. Lähen tütarlapse juurde, võtan karbis selle paperi välja, pistan talle pihku ja ütlen, et loe läbi või muidu tutki võt. No loed ise ette, no. Loen ise ette, no hea küll. Edasi on niimoodi. Võtame vasakusse kätte. Kui sa ajad nüüd hulluks, võtame kätte. Aga kuidas me lahti saame selle? See asja. No selle hermeetilise pakendi. Mille steriilisesse keskkonda on pakitud see Nõukogude universaalse rahuaja tsiviilpreservatiivi steriilse hermeetilise pakendi avamiseks varume varakult käärid või terava noa. Kas sina oma pruudi juurde minnes võtsid alati väitsa ühes või? Tead, ei võtnud, aga nüüd võtan tead. Võt nii. Ah, soo. Sina kuule. Kirjutan muidugi. Edasi. Noaga pakendi avamiseks. Asetame pakendi spetsiaalsele puitalusele 3x2 meetrit. Ei jäta järgi, võtame väiksema 30x20. Ei ole. No see on ju toa põran. Me peame hoolsalt jälgima noa kasutamise eeskirju. No kuidas sa selle plateega tuled? Ohutustehnika nõudeid. Nigu Kalevi poeg. Loomulikult 2x3 meetrit. No. Ohutustehnika nõudeid. No Venema suure sel moel me väldime lähedal olevate esemete ja inimeste vigastamist. Palju need inimesi seal siis ümber veel on? No aga kui on palju? Sa ei hakka ju kuskil bussis, trammis või miitikul preservatiive lahti nüsima. Tead mida, iialgi ei või teada. Tuleb äkiste loosung. Eesti rahvas seksi rahvaks. No vaat kui tuleb, siis oleme ja teeme seda viimase hinge tõmbeni. Nii kaua kui vabaks saame, aga praegu lõpetame instruktsiooni ära. No lõpetame nii, paneme nii. Oi. Universaalne perse... Tead mida, paneme niimoodi, teeme lühendi. Mis mõttes on? No see sama, no unrnt, see on üleliiduline nõukogude... No aga paneks siis untrrt. Ei, unrnt. Mis on unrnt? Esitähed. U-N-R-T. Unrnt. Unrnt. Kui oleme unrnt... Unrnt. Eelpool kirjeldatud viisil pakendist vabastanud, võtame ta... Pihku. Ei, võta! Võtame ta ette vaatlikult, vasaku käe sõrmede vahele ja rullime lahti. Mis jaoks? No aga äkki on augud sees. Aga siis peab instruktsioonis olema, et soovitav on osta neid, mis see jurmur, untrnt, tervete peodeid kaupa varuks, et seal on augud sees ja vanas sohvis ja... See on antireklaam. No? Ostavad ööd ära, siis lähevad... Ostavad, vaatavad auk läheb... Kirjuta instruktsioon. Läheb koju tagasi, ütleb, et oota natuke, jah. See pole meie asja on välja töötada instruktsioon. No meie töötada, jah. Nii, kirjuta. Rullime lahti. Ja puhume täis. Ära jama. Istud tütarlapse voodi ääre peale, loed instruktsiooni kõva häälega ette ja siis läheb lahti. Hakkad mullikesi täis puhuma peodeite viisi. Margus, parem karta kui kahetseda. Mina arvan, et see tütarlaps hakkab kartma ja poiss hakkab hirmsasti kahetsema. No hea küll. Kirjuta nii. Noormes läheb neid täis puhuma kõrval ruumi. Aha, et oot. Ma puhun natuke ja tulen kohe tagasi ja siis astub täies alastuses peodeist preservatiive ühes ja nuga teises käes koridori. Mis sa mõtle, mis vanaema teeb ja kops. Võimat on see kurat, no kirjuta läheb rõdule. Aga siis tuleb instruktsioonis kirjutada, et see on mõeldud kasutamiseks teisel korrusel, see urn rõduga korterit. Ja see on paneel elamus, teine korrus, no kirjutame. Jätame selle vahel. Nii, kirjuta nii, edasi. Urn. Rullitakse uuesti kokku. Mis jaoks? No siis tuleb pikem välja jätke. Välja jätke? Välja jätke. Kellel? Mis sa... See pole tähts. Nii. Mis välja jätke? Instruktsioonis või? Tähendab, kirjuta niimoodi. Edasi tuleb individuaalne lähenemine. Tähendab, kogu see sigivus maagiline tants käis siia mani instruktsiooni järgi, oled täis puhunud kokku rullinud ja nüüd on siis... Tee, mis tahad, jah? Muidugi. Selle aja peale peaks surnugi selge olema. Et kes seda vene värki kasutab, on kas loll või purjus. See instruktsioon on ju iibe piiramiseks, sest selle aja peale, kui sa seal puhud ja vaatad, kas augud sees on, läbi kasugune isu ära. Selles on sul õigus.
Hurra! See mäng kukkus meil hästi välja, ma arvan. Ja muidu, see on päris hea, kui sul ikka mingisugused näitleja eeldused olemas on või niimoodi. Joo, näiteks minul on. No. Muidu ma selle peale tsiteeriks Glenda Jackson. Kes see on, näitleja? No, üks näitleja. Näitlemise juures on kõige peamiseks võime nutta ja naerda. Kui ma pean nutma, siis ma mõtlen oma suguelule. Kui ma pean naerma, siis ma mõtlen jälle oma suguelule. Tähendab, kui mina pean nutma, siis ma mõtlen sinu suguelule ja kui ma pean naerma, siis ma mõtlen ka sinu suguelule. See on Glenda Jacksoni suguelu peale pead sa naerma. Oi, jääme viisakaks, jääme delikaatseks. Vana toru lukseb, seletas kord nooremale, mis asi on viisakus. Kas sina tead, mis asi on viisakus? Tean küll. Ja võt, vanamees seletas seda, kui tähtis on taktitunne, delikaatsus, toru lukseba töös. Ta rääkis niimoodi, et kord kutsuti mind ühte majja, et ma vahetaksin vannitoas torusid. Ma astusin vannituppa ja nägin täiesti alasti daami vannis, väga ehmunud. Ma ütlesin, vabandage härra, ja väljusin. No muidugi noorem poiss ütles, et tema teeb ka täpselt samamoodi. Paar päeva hiljem tuli paistes näoga väga pahane nördinud. Mul tuli parandada kraani ühes noorpaarile määratud hotellitoas. Ma läksin sisse ja nägin, et paarikene on ikka veel voodis. Ma ütlesin, antke andeks mu härrad. Ja sain kitli peale. Oh, mis sa sellest räägid? Tead, ma ajasin ühe ilusel pühapäeva hommikul abe. Tead, kui ma on aastat ajatavpäeva. Sa siis ringutasin. Ja ütlesin naisele. Tead, kui sa mõtlesin? Mõtlesin kohe nagu näitlejad. Tead, naine, kui ma olen habet ajanud, ma tunnen ennast 10 aastat nooremana. No ja naine? Naine küsis, kas ma ei tahaks mõnikord ka õhtul habet ajada. No ja sina? Mina. Kurat, ma ei taha üldse habet. Ma ainult kärbi. Muide, Raimo, kui kuskil avatakse uus väga tähtis asutus, ütle mulle, kas siis on kõik ülemused kohe platsis? No, loomulikult. Siis peetakse kõnesid ja antakse lilli ja pasunad mängivad ja puha. Loomulikult. Ja valitsus tuleb ka kohale. Loomulikult. Ja kõige suurem ja tähtsam mees lõikab lindi läbi. No loomulikult. Ja kõige tähtsamad lähevad sisse kõige ees. Hiljem tulevad need, kelle jaoks see asutus on määratud. Loomulikult. Raimo, lähme uue hullumaja avamist vaatama. Ma tahan näha, kuidas need kõige tähtsamad kõige ees sinna sisse astuvad. Jaa, aga minul, Margus, on praegult patendeerimata ravim peaaegu kõigi haiguste vastu. Mis ravim see on? 2 tabletti, hea tunne rohtu, 5 tabletti purgiini. Pärast seda ei taha enam keegi haige olla. Haige olla, mis haige olla? Räägi midagi tervetest meestest ka, mingi sandi eepos tuleb jälle. Ma räägingi sulle, mees peab muidugi olema tugev, terve, vägev, tead, nagu Tallinna Kalevi korvpallurid. Tead, ma ütlen sul üht, ma kohe algusest, et ma olin Kalevi võidust, Tallinna Kalevi võidust, ma olin nii vaimustatud. Ma saatsin emade päevaks oma emale õnnitlustelegrammi väljapaistva poja, kes kogu finaalmängu jooksul täiest kõrist Kalev karjus kasvatamisest. Alla veel kirjutasin Eesti Korvpalliliit lugupidamisega teie aatukana. Muide, ma pidin algul koos sõber Ülo Lodessoniga seda mängu minema vaatama, aga Ülo ehmatas endal kõhulati just paar tundi enne matši. Ta nimelt läks kooli ja palus klassi juhatajat, et see lubaks ta pojal Albertil tundidest varem ära tulla, et minna Kalevi mängu vaatama. Klassi juhataja ütles, et ta hea meelega lubaks, aga kahjuks pole see võimalik, sest poega Albert olevat juba eile küsinud tänaseks vaba päeva seoses isamatustega. See uudis võttiski Ülul seest vedelaks. Muide, ma räägin nüüd natuke mängust enesest ka, tead. Tead, ma ütlen sul auga, Margus, mulle ei meeldinud üldse see Leningradlaste Arntsenko mäng, tead.
Resultatiivne oli, resultatiivne. Ma istusin teda esimeses reas ja nii kui ta minust möödus, ma pissin täiest kõristetud vene keeles kisama koba käpp, tead, pime, sant, viska mööda, kuku käpuli, tead, võt niimoodi karjusin kohe, tead. Võt mees rõmp. Järgmisel korral, kui ta minust möödus, söötis palli mulle täiest jõust vastu pea. Kuks peikali, tead, aga ma tõusin püsti. Ma tead, naeratasin. Ja tegin kummarduse ja ütlesin, slava Bogu, vähemalt kurtsa ei ole. Võide peale seda obadust rääkis minu kõrval istunud tütarlaps mulle järgmise loo. Tead see Jackson, see ameeriklane, see neeger, kes siit Venemalt kulda välja veab. Ühes mängus, kui ta oli kaks korda järjest korvi alt mööda visanud ja kaks vale söötu annud, siis oli ta vabandanud ja lausa inglise keeles. I am sorry, nii viletsat pole ma jaaliski varem mänginud. Selle peale küsinud treener Jaak Salumets üllatunud. Mis? Kas te olete siis varem korvpalli mänginud? Muide, terve esimese poolaja viimased 10 minutit ma karjusin, no Kuusma, mis sa teed, viska peale, hüppa selga, pane jalg tahad ja... Vaheajal tuli Kuusma minu juurde ja küsis, millal ja kus mul järgmine esinemine on. Lubas tulla esimesse ritta istuda ja õpetama hakata. Mis sa passid sööda keeldu viska nalja? Veel jõudsin ma vaheajal järeldusele, et Pehka on väga originaalne mängija, sest originaalne on just see mängija, kes kogu aeg teeb vigu ja kogu aeg erinevaid. Ja tead, kui mõtted mul vigade peale läksid, siis ma mõtlesin, et päris elus peaks ka nagu korvpallis olema. 5 korda jääd võõraste muttidega oma eidele vahele. Mine platsilt minema, mine pingi peale. Teisel poolajal ma haaksin juba ühteist Kalevi seekordsest mängust taipama ka tead. Muide, see mäng neil viimane, see võidumäng, see oli üles ehitatud selle peale, et pall visata just sinna, kus vastased seda kõige vähem näha tahavad. Nimelt korvi. Ja nii see võit muide tuligi. Ja üleüldse marbus. See asja on võit. Võit on ju see, kui vastane peksa saab. Ja miks vastane ei pidanud siis kaotama, kui 2 Kalevi kõige resultatiivsemat otsustavas mängus pidid saama puhkuse reisi abikaasadega Singapuri. Aga kuhu oli lubatud Leningradi Spartaklasi? Kuhu? No? Leningradi tagasi sõita. Ja isegi siis, kui kaotavad. Aga see on mõte. Ja nii nad muide tegidki. Ja ma ka. Mul muide Leningradi Spartakiga 1 tee koju minna. Ma olen ainult mõni peatus bussi pead varem maha. Ma elan Lasnamäel, noh Leningradis. Sa võisid lausa Narva edasi sõita. Sul oli ilus lugu, see mulle meeldis. Aga tead, kujuta nüüd endale ette, et sa oled kinosaalis. Olen. Ja kui sa tahad, sa võid seda lugu muide kaasa laulda. Aha, selge. Kinosaal läheb pimedaks. Ekraan valgeks ei lähe. Mida sa teed? Sa istud, sa karjud võibolla kõva häälega. Sa vilistad, sa trambid jalgu. Ja siis läheb ekraan valgeks. Ja saal veel pimedamaks. Ekraanil teeb pool pöörde, tead see muhkina skulptuur. See Tajarka ja mis see teine oli? Üle ekraani libiseb pealkiri. 10 tuntud näitlejate, režissööride, produtsentide tont teab, kelle nimed, hudožnik, montažöör, jaakušöör, motoljubitel, kõik, kes seal on. Ja siis ilmub ekraanile vanaldase sõjaväelase nägu. Kindral major ohkab, libistab oma krobelise käe, läbi hõvehallide juuste, üle kuldselt kumava pealae. Ja siis läheb eetrisse esimene raadiogramm meie agendile X välisriigis. Tekstiga. Leitnant Sidorov, uurige välja. Kes elab metsa sees, kes elab paksu metsa sees, kes elab metsa sees. Just nii. Möödub nädal. Vaikus. Möödub teine. Vaikus. Hakkab mööduma 3. mädal. Kindral major ohkab, süütab närviliselt Bella Morganali ja siis tuleb krigisev, ragisev kui täiesti arusaadav vastus. Sealina pekkaabik, sealina pekkaabik, sealina pekkaabik.
kindralmajor ohkab kergendunult ja juba samal päeval, samal tunnil läheb järgmine šifreeritud raadiogramm eetrisse. Tekst. Vanem leitnant Sidorov, uurige välja. Mis teeb see päkkapikk? Mis teeb see väike päkkapikk? Mis teeb see päkkapikk? Just nii. Möödub nädal, vaikus. Möödub teine, vaikus. Kindralmajor naeratab kõike teadvalt ja enne sealt tulebki vastus. Ta sai ju küpsetab, ta väikseid sai ju küpsetab, ta sai ju küpsetab. Kapten Sidorov, uurige välja. Mis maksab saiapäits? Mis maksab väike saiapäits? Mis maksab saiapäits? Just nii! Möödub nädal, vaikus. Möödub teine, vaikus. Teispingelisi ootusi möödub 15. päev, 20. 50. 100. 130. 170. ja 199. päeval tuleb krigisev, ragisev vastus, mis jääb ka viimaseks. Kolm hästi pikka, vaid pilusilmset. Postuumselt sai ta majoriks, aga meie väsimatu uljas Tallinn film tegi momentaalselt järgmise seeria. See seeria sai üle terve Nõukogude Eesti tuntuks. Kolm hästi pikka paid, kolm hästi hästi pikka paid, kolm hästi pikka paid. Aga kus ta jahu sai? Aga kus ta kurivaim jahu sai? Aga kus ta jahu sai? No üks sõber autoga tõi, üks vana sõber autoga tõi, üks sõber autoga tõi. Aga kus ta bensiini sai? Aga kus ta kurivaim bensiini sai? Aga kus ta bensiini sai? No, eks kuskil üle jäi, eks kuskil ikka üle jäi, eks kuskil üle jäi. Siis politsei teada sai, siis politsei sellest teada sai, politsei teada sai. Ja nad 15 aastat said, nad 15 pikka aastat said, nad 15 aastat said. Aga raha alles jäi, aga raha ikka alles jäi, raha alles jäi. Ja amnestia üle käis, amnestia kõigest üle käis, amnestia üle käis. Kelle lois on metsa sees? Kelle lois on paksu metsa sees, kelle lois on metsa sees. See on Eesti Vabariigi kõige suurema päkapiku lois. Kuule, pea siin kinni, me läheme maha. Jaa, oota, lähme vaatame, kelle lois see on, kuule. Jaa, aitäh selle peremest. Meile läheme kohtumiseni. Nii, meie läheme. Kosnumure, Joona.